So mi coach, from mi jura, agus hil sin rashi hi homan. Agus yn nuair ac efo sy'n rhys gyda chwman? Anja eva koopert straten. Volkside va. Gosh, fa, ca cwni ma'n ystrand. Va John straten. Dwi'n ni me efo sy'n? Yw'n myr y frist. Ci Bhruthaich. O ci Bhruthaich. Mae'n sy'n y hwyr y ci yw'r, wel y ci hyn yn eich. Y hwgal. Sy'n tiarst. Va councillor fe. Sef councillor. Agus fa, rhawn chi'n sy'n yr fa, diolch i gwybod yr hwn. Agus ar oed yr hwn, y gych o'r chile, myr y frist. Cwni myr y gofyn hi. Jo, dywyr efo fa sy'n. Mae'n out i sal ni fen. She, 1961. She, 9th of September 1961, Hurricane Betsy. She, o ha cwni myr, diolch chwm, fach o diolch, chw clir am chwni. Har o riaf eiclor yn y stoirm ach dda asyn. Dywyr efo'r ffat. Agus o dda roi sy'n, dda prisial. Agus fa peffar ysdi ag Bruichladdich le gwal ar hwn nil chynsi. Agus eich nilari sys agus wrth ysgiparish. Anil, mir gwal y ching ys fad y sio jiw ha Hurricane Betsy ching. Agus fan a mecerach gyr, yw fa dda prisial yn yr y jihwrni. O, cwni myr chw me, wel fa lochgi yr y jisarni yn gwal yn sy'n fafarion. Fa I halt yn lachgyr y bamwr. Agus frist y gyn ag ali. Cwni o'r sy'n. Agus, wel fa frist y fasyn. A mis mewn yn 1964 mae rhaid... Do, rhaid. Y chil yr eist. 3 bliana, fa hwyl o'r ydych chi'n steg ffordd rili. Ffordd rili, Fa, wel.